Ça, c'est... ça fait longue date. Mon frère, il est cuistot, il a été boulanger aussi dans la marine. Et du coup, ça fait très longtemps que j'en fais un petit peu. J'ai découvert ça en terminale. Un mec qui nous a fait une journée pain. Et du coup, moi, sur le moment, ça m'a plu. Donc voilà, puis au fur et à mesure d'en faire. Et dans mon ancien taf, ça me plaisait plus. J'étais dessinateur de maison. Et je voulais plus rester 8 heures par jour devant l'ordi. Du coup, je me suis dit, bon, il faut que je change. Et j'ai tenté la boulange. Et voilà, et ça m'a plu. J'ai travaillé 2 ans chez Maison Potier qui faisait que du bio. Du coup, lui, ça m'a permis aussi d'apprendre pas mal de petites choses. Après, c'est au fur et à mesure. Puis j'ai changé, je suis allé j'ai fait un tour de France quand j'ai quitté Potier. Quand j'ai quitté la Maison Potier, je suis allé dans le Perche, je suis allé à Lyon, je suis allé à Vichy. J'ai un ancien collègue qui a monté sa boulange aussi au Levain. Et du coup, ça m'a permis d'apprendre et de voir au fur et à mesure comment eux s'organisaient, comment ils pétrissaient les pâtes, etc. Tout est au levain, 100% naturel. Le levain, c'est moi qui l'ai fait il y a 2 ans. Je suis parti de rien, du son de seigle et que j'ai mélangé à de l'eau. Levain de petite épaule, levain de seigle et un levain sucré à base de blé pour tout ce qui est brioche. Ça va pétrir au moins 45 minutes. Donc tout est bio. Je suis certifié, ce qui me permet de vendre à plein de magasins style Biocop, des magasins qui sont certifiés bio, etc. Et puis je trouve ça normal en fait. Du coup, le bio, on n'utilise pas d'intrants chimiques, pas de produits chimiques pour transformer les matières premières et puis moi pour transformer derrière le pain. Je trouve ça plus respectueux aussi des produits, des fournisseurs, de tout ce qu'ils ont créé d'abord en matières premières. La pâte, elle est belle quoi, elle est extensible, elle casse pas tout de suite, presque transparente. Elle a un beau réseau là. Le levain, il va naturellement dégrader le gluten. Et du coup là, on va redonner un peu de force à la pâte pour qu'elle se tienne. C'est pour ça que quand elle se façonne, elle est plus. Donc là, on la rabat sur elle-même, ce qui permet de lui redonner une élasticité. Tac. Voilà. Et là, on voit bien, elle revient toute seule la pâte. Je les cale à 25 degrés. Je les cuve toujours à l'eau, je rajoute jamais de farine à ma pâte. Ça change pas la texture comme ça. Là, le petit épaule est extrêmement hydraté. Je crois que je l'hydrate à 90%. Ça permet d'avoir un pain. Du coup, je suis obligé de le mouler. Donc, je le mets dans des moules en fer. Mais ça permet d'avoir un pain qui se conserve 6 jours sans problème. Ils vont mieux se garder dans le temps. Vu que c'est mi-seigle, mi-blé, là, ça va être quand même serré. Mais en mi, je le monte le matin, je le monte en température. L'été il met 2 heures, l'hiver il va mettre des fois, là ces derniers temps il a fait tellement froid, il mettait même 4 heures. C'est long, très long. Là il fait pas trop froid donc je pense que demain il va mettre 2h30, 2h30, 3h à monter. Je pense que je vais venir à peut-être 5 heures quoi, pas avant. J'enfourne à 8 heures, à 9h30, 10h ça sort. Et l'après-midi j'ai la boutique mais à partir de 16h. Ça fait des belles journées. Si je commence à 4h, je finis à 19h30.